Nyob zoo tab los ntsib kuv kws kho mob Kws Tsheej dua yom. Li ntawd hnub no kuv yuav los qhia txog tus kab mob ncauj plab kab phob lam xaib kho li cas thiaj li zoo tu qab. Pom coob leej ntau tus mob los ntev kho los ntev, tag kev cia siab tsis txawj zoo li, tag nyiaj los lawm ntau tom, tag nyiaj los ntau lab. Yog li ntawd tau mus kho ntau lub tsev kho mob ntau lub teb chaws los tsis txawj zoo li. Yog li ntawd kuv yuav los qhia txog tus tshuaj ntsuab uas zoo xa nyob rau teb chaws Amelikas los rau peb sawv daws tau mus siv. Yog li ntawd yog ib tug tshuaj ntsuab uas muab los ntawm 280 kob tshuaj ntsuab los mus sib tov ua ke ua ib kooj tshuaj rau peb coj mus noj. Yog ib tug tshuaj uas raug kev raug cai yom. Yog li ntawd ua ntej peb yuav mus paub txog tus tshuaj ntsuab thiab ua ntej peb yuav paub tias yuav kho cas thiaj zoo tu qab, peb los mus paub txog tus a kas nyob rau ntawm lub lauj kab phob lam xaib tias nws mob li cas thiaj qhia tias peb yog peb mob kab phob lam xaib yom. Yog li ntawd yam thib ib yuav ua rau koj ua ntsos ua qais ntshaw laws hauv koj hauv kaus siab no mus rau koj txoj hlab pas, iab iab ntsis ntsis hob hob yom, ua rau yus kua muag tawm plaws. Yog li ntawd tus a kas thib ob yuav ua rau koj tsam tsam plab los yog tias lub lub kub kub rau ntawm koj qhov hauv siab no, noj mov me me xwb los zoo nkaus li tsau tsau lawm, ua rau koj noj mov tsis tau ntau, tsis xav noj mov xeev xeev siab, ua rau koj nyob nyuaj nyuaj muab nias no mas zoo nkaus li nim nruj nruj los yog tias mob mob kub lug, zoo nkaus li muaj muaj npuas los yog muaj muaj pas ntau ntau nyob rau hauv. Yog li ntawd yog ib qho a kas uas ua rau peb nyob nyuaj tshaj plaws li. Tus a kas thib peb tuaj yuav ua rau peb mob ib ce nruj leeg qhov tsos mus rau leeg caj dab xwb qwb qhov raws, ua rau peb nyob nyuaj nyuaj, ua rau peb kiv kiv taub hau, tsis xav ua dab tsi li, ua rau peb ruas ruas los qhov muag los kuj tsis pom kev khav thiab ua ib qho rau peb uas nyob nyuaj tshaj plaws li yom. Yog li tus a kas thib plaub tuaj yuav ua rau koj tsam tsam plab mus siv chav dej tsis yooj yim. Yog thaum koj siv chav dej tsis yooj yim los yuav ua rau koj cov uas a coos ntawm nws tawv tawv zoo nkaus nws ua tej lub tej lub zoo nkaus li cov quav nees na yom, ces ua rau peb thaij nyuaj nyuaj thaij ntev ntev siv sij hawm ntawm 30 ham 40 nas this mas koj mam li tau tawm los. Siv tag li ntawd yog koj tsis kho ntxiv mus yuav ua rau koj mob lib xaj duas, vim peb cov a coos ntawm nws tawv tawv yuav ua rau koj siv zog ntsub mus ua rau koj lub ncauj nyuam qhuav quav ntxeev. Yog koj tsis kho ntev mus yuav ua rau koj mob maj lees lam xaib yom. Yog li ntawd koj yuav tau mus phaj tav thiab yuav kho nyuaj tshaj plaws rau koj yom. Yog thaum peb mob lib xaj duas ntawd peb yuav tau mus phaj tav ces yuav ua rau peb poob nyiaj ntau tshaj qhov qub no ntxiv thiab yuav ua rau peb poob ntau tsav ntau yam, yuav ua rau peb nkim peb lub sij hawm mus pw tom tsev kho mob yom. Yog li ntawd tus a kas xub thaib uas yog tus a kas ua rau peb noj tsis tau dab tsi li, noj tsis tau ib pluag qab, noj tsis tau ib pluag daw, noj tsis tau ib qho daw ntsev daw roj los yog tias qab zib ntsim mus rau hauv peb lub plab li. Noj mus thaum twg ces mob thaum ntawd xwb. Tsis tas li ntawd peb tseem noj mov peb nrog peb tej phooj ywg tham ua rau peb tsis kaj siab, peb mloog rawv peb lub kab phob lam xaib mob xwb yom. Yog ib tug kab mob uas tsim txom ntsws tshaj plaws li rau peb tsoom niam tsoom txiv txhua leej txhua tus yom. Yog li ntawd ua ntej no peb yuav mus paub txog tus tshuaj ntsuab, yog li ntawd peb yuav tsum tau los mloog kom zoo hais tias peb yuav kho li cas. Yog li ntawd peb yuav tsum tau caiv ncauj caiv noj caiv ub caiv no tej yam ntsis tej yam daws daws. Yog li ntawd tus tshuaj ntsuab uas kuv yuav los qhia rau peb ntawm no xws li yog tias nws muaj li ntawm ib xuv, ib xuv no yuav muaj li peb kooj yom. Yog li ntawd kooj thib ib ntawm no muaj lub npe hu hais tias Vicas yom. Yog thaum peb noj tus Vicas no nws mus rau hauv peb lub plab lawm nws yuav mus ua dab tsi? Yog li ntawd thaum nws poob rau hauv peb lub plab nws yuav mus ntxuav cov xas phib xas khe mis uas tau qhab nyob rau koj lub cev los yog koj lub kab phob lam xaib kom nws tawm mus kom tag kom huv huv, thiaj li tsis ua rau koj mob kab phob lam xaib. Vim peb noj ntsis noj kub kub noj daws daws noj roj noj nqaij noj ntau tsav ntau yam mus rau peb lub kab phob lam xaib thiaj ua rau peb lub kab phob lam xaib mob thiab tos av xej ua rau cov nyiaj muaj ntawd nws ua hauj lwm hnyav thiaj li ua rau nws av xej tiv xwab yom. Yog li ntawd thaum peb lub kab phob tos nws yuav muaj kas tiv xwab, vim nyob hauv kab phob yuav muaj cov xwab las los yog tias xwab bacteria ntau ntau yuav mus ua rau yus lub kab phob tos thiab thaum tos nws yuav mus noj mus nqus ntshav yuav ua rau nws tsis txawj zoo, kho ntev ntev los thiaj tsis zoo yom. Yog li ntawd tus tshuaj ntsuab uas Vicas no nws yuav mus cab thiab yuav mus ua qha laab cov xas phib nyob rau koj lub kab phob lam xaib tawm kom tag kom koj tej kab phob lam xaib huv huv thiaj li yuav duj xwb tau xas a has zaub mov mus yug rau koj lub cev, koj thiaj li yuav muaj zog yom. Yog li ntawd ib tug tshuaj ntsuab no yog ib tug uas zoo tshaj plaws yuav mus pab rau koj lub cev ntawd. Tsis tas ntawd nws tseem mus laab cov xas phib xas khe mis nyob rau koj tej roj tej ntshav siab ntsws plaws tib si yom. Yog li ntawd tus tshuaj thib ob no nws muaj lub npe hu tias Politan yom. Politan yog ib tug tshuaj ntsuab uas yuav mus kho thiab mus kho rau ntawm qhov uas xab xaws rau qhov tos nyob rau hauv koj lub kab phob lam xaib no nws tos nws ua o liab liab no ces nws yuav mus kho qhov no kom zoo, nws yuav mus tab xwab bacteria, yuav mus tab xwab las nyob rau hauv qhov ntawd kom nws zoo tu qab thiab kom nws nqawm sai tuaj mus txhob tos thiab txhob los ntshav nyob rau hauv koj lub kab phob lam xaib yom. Yog ib tug tshuaj uas mus kho rau qhov tos abscess kom zoo tu qab sai. Yog li ntawd kooj thib peb ntawm no muaj lub npe hu ua Polytast, yog Polytast yog ib kooj tshuaj uas thaum koj noj mus los yuav mus pab rau koj lub cev xws li hais tias nws yuav mus tab xwb bacteria thiab xwb las ib yam nkaus, tsis tas ntawd nws mus phwb xwb bacteria zoo nyob rau hauv peb cov kab phob lam xaib. Peb cov kab phob lam xaib muaj ib co bacteria zoo ib co bacteria phem, yog li ntawd peb lub kooj tshuaj no yuav mus pab rau cov bacteria zoo kom nws coob tuaj kom nws ua hauj lwm zoo thiab kom nws xa zaub xa mov rau koj cov kab phob lam xaib los yog tias nws pab kam nyiaj xab lais nyob rau hauv koj lub kab phob lam xaib kom nws duj xwb tau zoo. Nws yuav mus pab rau kom koj tsis txhob tsam plab, tsis txhob mus siv chav dej ntev ntev, kom koj thiaj li tsis txhob mob lib xaj duas los yog ncauj nyuj qhov quav ntxeev, kom koj txhob tau mus phaj tas, txhob mus pw hoo mom. Yog ib qho hauv kev uas pab rau peb txhua leej txhua tus tawm ntawm txoj kev mob ncauj plab thiab muaj kab phob lam xaib abscess xam hwb yom. Yog li ntawd yog leej twg muaj kab phob abscess los yog tias xam hwb no lawm txhob cia mob ntev ntev dhau qhov no mus, ua rau nws mob maj li lam xaib tau ib yam nkaus li. Yog thaum nws ua pob ua hlwv nyob rau koj lub kab phob lam xaib, ces koj tsis kho yuav muaj kas tiv xwb bacteria yom, ntau tsav ntau yam yuav ua dhau mus ua maj li kab phob lam xaib. Yog li ntawd yog thaum peb mob li ntawd peb yuav tag nyiaj ntau tshaj qhov no. Yog li ntawd txhob ua siab deb, hu xov tooj tuaj tso kuv.